Мӕ фыды мын зонут, адӕмон артист. Мӕ схъомыл стӕм иууылдӕр аивады мидӕг. Цыдӕриддӕр-иу спектакльтӕ вӕрд цыдис, уыдон иууылдӕр зыдтон чысылӕй фӕстӕмӕ. Сыдтӕн, мӕ фыды иунӕгӕй никуы уагътон. Уозгӕ дӕр-иу мӕ нал кодта бирӕ хатт. Мӕхи кӕунӕй мардтон, зӕгъӕн, уый гӕнӕн куыд и мӕнӕ мӕнӕ абон спектакль осӕуа. Сӕ ныхӕстӕ сын иууылдӕр зыдтон. Тексттӕ, актерты тексттӕ. Стӕй мӕнӕ Джусойты Хасан, режиссер, актер, мӕ уый дӕр-иу нӕм тынг арӕх уыди. Театр нӕм иуылдӕр махмӕ тынг сӕуаг уыдысты хӕзармӕ. Мӕ иу афтӕ сӕ къӕхты бын ролис-болис кодта, мах дӕр тынг цымыдис нӕ кодта. Ерын та сӕвӕрджысты. Мӕ иу ӕй зыдтам, ӕртӕккӕ Джурджини куыд обсуждать кӕнджысты распределениетӕ, рольтӕ, кӕмӕн куыд уыджини. Мӕ сӕ тынг хъуыды кӕнын мӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ куы схъомыл уой, иуылдӕр мӕнӕ афтӕ иппӕт актертӕ мӕ режиссерты хсӕн хӕзары уа, театры уа, уӕд дын, уӕд ӕндӕр, ӕндӕрхуызонӕй нӕдӕр уыдтон ӕз мӕхицӕн. Гьер ме фсымӕр чи у, Сослан, уый та зарынырдӕм уыди. Хъуыды дӕр никуы кодта, йӕхӕдӕг хъуыды кодта, фӕлӕ исков тӕрсӕвджынимӕ йӕ фыдимӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ Сӕттимӕ бадти, иумӕ хъазыдысты сценӕйыл. Хъуыды дӕр нӕ кодтам, ӕмӕ йын рауайджыни кӕддӕр мӕ рахизджын сценӕмӕ актеры Фӕлӕ афтӕ рауади, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр афтӕ Хуыцауӕй куыддӕр дӕтгӕ вӕййын байдауы ӕви мӕ Хъӕцмӕзты Фатимӕ цыдӕр спектакль вӕрдта мӕ йӕ ракодта фыццаг хатт Сусудонмӕ хъӕуы, хъуамӕ бакуса. Куыддӕртӕ мӕ Сослан тынг тыхсти актерон дӕсныйады нӕджы ахуыр кодта, нӕ йӕ зыдта мӕ йын Фатимӕ афтӕ алцыдӕр уыди, хорз тыхсгӕ ма кӕ. Ӕмӕ хевӕдӕр бахызти театрмӕ. Ӕз ус нӕ курын спектаклы. Мӕджы ахӕм уынгӕс лӕппутӕ мӕ зарыдысты мӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй хъуыди, цӕмӕй зарӕггӕнӕг уыди, срӕсугъд кӕна куыддӕр. Мах афтӕ баззади хӕдӕй нырмӕ театры. Ну, афтӕ бӕлӕнтхӕй дӕр ӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ Йе рбахызтӕй абоны онг репертуары фылдӕр хай, йӕ фылдӕр хай иуылдӕр и Сосланы спектаклтимӕ. Актрисӕ суӕвынмӕ кӕй фӕнды, уый ӕз чысылӕй фӕстӕмӕ зыдтон. Ӕндӕр хуызы мӕ сорд нӕ уыдтон. Бынтон сывӕллонӕй фӕстӕмӕ зыдтон къомауон актрисӕ мӕхицӕн. Фӕлӕ ууыл никуы хъуыды кодтон ӕмӕ дӕсазӕй хъуыддаг хъуыддагмӕ куы рцыди, мӕнӕ уыди набор фалӕрдыгон университетмӕ актерон дӕсныйады факультеты ӕрбакодтой мӕ. Уӕд мӕ фыд загъта: Уый гӕнӕн нӕй, ӕз дӕм науӕдджынӕн. Мӕхи-иу кӕунӕй мардтон, ӕз, зӕгъӕн, никуыдӕм басӕуджӕн ахуыр кӕнынмӕ, фӕлтау, зӕгъӕн, никуы сахуыр кӕнджӕн мӕ фыд афтӕ. Ӕмӕ уый тынг зын професси у. Нӕ дӕ хъӕуы ӕндӕр исты, бафӕлвар. Фӕлӕ ӕз у хъуыды дӕр никуы кодтон мӕ ӕндӕр исты. Сахуыр кодтон ӕндӕр професситыл дӕр, фӕлӕ уый афтӕ рауади, цӕмӕй мӕ фыд гыццыл ӕрсабыр уа. Фӕлӕ асы набор куы уыди, уӕд мӕ мад, мӕ мад та иннӕрдӕм зыдта, мӕ мад мӕ ме вварс уыди. Ӕмӕ хорз у, мӕ мӕ мад ме вварс уыди, мӕ мӕ фыдимӕ куыддӕр базыдта, уый зыдта, куыд дзурын хъӕуы йемӕ. Ӕмӕ мӕ абауагътой. Уый фӕстӕ мӕнӕ Сосланы тыххӕй сдзырдтон. Мӕ фыд уый куы базыдта, ӕмӕ ма Сослан дӕр Теодормӕ бацыди, уӕд уый бынтон диссаг уыди. Мӕ фыд афтӕ, ай мӕ боныл ӕй, дам. Ӕз, дам, джы иуы нӕ уагътон, мӕ, дам, херын иннӕ дӕр афтӕ мӕ иу хынджылӕг кодта. Уӕд та ма, дам, Исты хабар, уӕд дам театры хоситӕй фылдӕр хъуамӕ, уӕд там уыдон сырсыд, уӕд там иппӕт адӕм, иуылдӕр мах дамджы фылдӕр стӕм иннӕтӕм гӕсгӕ. Афтӕтӕ-иу мӕ фыд хынджылӕг кодта. Ӕрзӕй дӕттын куы уайы, уӕд джы никуыдӕм алидджынӕ. Уый уӕддӕр раргом вӕййы. Сыфӕн ӕз ӕй мӕнӕ ма уый размӕ дӕр загътон, ӕндӕр сӕлдӕр цыдӕр фӕхуыр кодтон, фӕлӕ ӕз уым хъуыды дӕр иу бон куыст дӕр мын нӕй уыцы професситы. Уый тыххӕй мӕ ӕз афтӕ уарзын мӕ театр, мӕ сценӕ, мӕ коллегӕты, мӕ сӕр дын дӕр хуызон нӕдӕр уыдтон никуы. Мӕ мад уыди тынг курдиатджынӕй схонон, зӕгъгӕ, ацыдис аивады хохыл. Уымӕн дӕр йе фсымӕр Хъалӕгаты Федя, фалӕрдыгон актер, иуылдӕр ӕй зонынц, адӕмон, бирӕ хорз рольтӕ йын и, кинойы дӕр уыдис, театры дӕр куыста. Ӕмӕ йӕ мӕ мады та уый нӕ бауагъта. Ӕндӕр мӕ мад дӕр сыди, тынг ӕй фӕндыди актер суӕвын, актриса. Фӕлӕ йӕ уый нӕ бауагъта йӕ рӕстӕджы. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ мӕ мад кафыдис. Уӕлӕ ма фыццаг куы райдыдтой ансамбль тымбыл кӕнын Аланы, уӕд уырдӕм дӕр бафӕлвӕрдта, уым дӕр кафыдис, нӕ уый дӕр афтӕ, уый дӕр афтӕ именно уыди творческий адӕймаг. Фӕлӕ йын нӕ рауади. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕхицӕн цы нӕ рауади, уый йӕхи мидӕг афтӕ хаста, ӕмӕ йӕ фӕндыдис, ӕмӕ йӕ сывӕллӕтты бавӕра уыцы уарзондзинад. Гыццылтӕ уыдысты ӕмӕ ӕз тынг хъуыды кӕнын мӕнӕ Сӕлимӕтӕй скъуыдджаг. Уыдӕттӕй мӕ куыд-иу мын амыдта, мӕ-иу мын ӕй афтӕ куыд рӕсугъддӕрӕй хъӕуы журын, кӕмдӕр паузатимӕ, кӕмдӕр афтӕ. Йӕхӕдӕг дӕр тынг бирӕ скъолайы дӕр, дам, зыдта-иу мын, нӕхиуӕттӕ дӕр-иу мӕ мадырдыги хӕстӕджытӕ-иу дзырдтой, сдарддӕр, дам-иу скъолайы Чермены хъӕуы, мӕ мад Фалӕрдыгон уыди, мӕ Чермены хъӕуы хъомыл кодта. Мадам иуджысыдӕриддӕр скъолайы мероприятитӕ уыди, уӕдӕ кофынӕй, зарынӕй, ӕмзӕвгӕтӕм, олимпиадӕтӕ, иу алкӕмдӕр, дам, уыди мӕ мад. Мӕ фыдӕн и фондз ӕфсымӕр. Мӕ иууылдӕр сты, зӕгъгӕ, басыдысты, ӕвӕццӕгӕн, аивады хаххыл сӕ асыди чидӕр. Уӕд иууылдӕр уыдысты афтӕ тынг творческий. Мӕ фыды мад фӕндырыл сагъта, Мӕ фыдыфыд чи уыди, уый та-иу зарыдис, афтӕ зындис ыл, уыдысты уыдон дӕр сӕ, фӕлӕ нӕ раргом сты рӕстӕгыл, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕмӕй мӕ фыды мад фӕкуыста, медик уыди мӕ фыды мад. Мӕ иу алыхатт дӕр мӕ фыдӕн-иу исты спектакльтӕ тынг сӕуаг уыди. Мӕ-иу уӕддӕр хъӕбул диссаг у, мӕ-иу афтӕ сценӕмӕ тынг цин кодта. Бирӕ хатт-иу афтӕ мӕ фыды мад хӕдзармӕ дӕр ӕрбацыди, мӕ-иу йӕ лӕппуйӕн ахӕм арфӕтӕ кодта. Мӕхицӕн дӕр цыдӕр рауади, уымӕн дӕр афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕндыдис ӕй, мӕ йын нӕ йын рауади. Мӕ-иу уый дӕр-иу ын Йемӕ-иу фӕзарыдысты, исты бадтытӕ-иу нӕм куы уыди, уӕд-иу мад, фыд, лӕппутӕ ма-иу иумӕ зарыдысты, афтӕ хъӕлдзӕг, тынг хъӕлдзӕг бинонтӕ. Уыцы хъуамӕ уыйас банкъара йӕ кӕсы фӕлгонц аразы ӕмӕ йӕ уой, ӕвӕццӕгӕн, уыцы тӕккӕ афтӕ хъӕуын байдайы, цӕмӕй йын бамбара, фӕхата йӕ, ацы герой цы хъӕуы, цахӕм удысконд ын и, уой, уой уыцы тӕккӕ мӕнӕ ролы мидӕг. Бирӕтӕ афтӕ фӕзурынц, мӕнмӕ диссаг кӕсы, фӕлӕ мӕнӕ, дам, уыцы образы баззади. Бынтон афтӕ нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ профессионалон актер хъуамӕ куыд бахызти, афтӕ джы рахизын дӕр хъуамӕ зона. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ афтӕ фӕзӕгъынц актерты хсӕн, мӕнӕ, дам, ролы бацыди, мӕ, дам, джы норрохызти, афтӕ, дам, баззади. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый профессионализм нӕу. Хъуымаджы робохизын дӕр зонай ма рохизын дӕр. Афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ фыццаджы дӕр хъуамӕ адӕймагӕн йӕхи, йӕхи, йӕхи стержень, йӕхӕдӕг хъуамӕ куса йӕхиуыл уыйас, цӕмӕй хъыг мын нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕн Хоситы Вильгельмы чызг, мӕ дӕн тынг сӕрбӕрзонд мӕ фыдӕй, ме фсымӕрӕй дӕр. Уыдон сты адӕмон артисттӕ. Фӕлӕ куыд адӕймаг, мӕхӕдӕг куыд личность, афтӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй фыццаджыдӕр мӕхӕдӕг уон. Мӕнмӕ гӕсгӕ аразын, архайын. Раздӕр, мӕнӕ гыццыл раздӕр рӕстӕг куыддӕр бостӕн театрмӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ, афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зыдтой Вильгельмы чызг. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый адӕймагӕй аразгӕ у. Хъуамӕ дӕхиуыл кусай, хъуамӕ мӕ стӕй мӕнӕ хӕрын та хонынц Хоситы бинонтӕ аивады. Афтӕ рауади. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ хуыздӕр уыди. Махӕн уый бар нӕй. Махӕн уый бар нӕй, актерӕн уый бар нӕй. Мах ууыл ахуыр кодтой, ахуыр кодтам. Цы-фӕнды зын дын куы уа, ӕз уын мӕнӕ афтӕ мӕхи сӕрдӕй уын иу гыццыл асы хъуыддагы тыххӕй зӕгъджан. Мӕ сӕры хицау фӕзиан ис, хъыгагӕн, афтӕ ссыди, ӕмӕ мӕнӕн та уыди спектакль. Ӕмӕ ӕз фалийӕ уыдис ус хабармӕ, ӕз рацыдтӕн, уым ныууагътон алцыдӕр, ссыдтӕн аммӕ, ам хъазыдыстӕм, сказка «Красная шапочка» тынг ӕй хъуыды кӕнын. Мӕ сте дыккаг бон та мын уыдис, дыккаг бон, уже вӕрд уыдысты спектакльтӕ мӕ йын нӕ уыди ивӕн. Дыккаг бон та хъазыдыстӕм, уый дӕр комедия уыди, ӕз ус нӕ курын. Ӕмӕ мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ мын усытӕккӕ исчи куы ныккодтаид, фӕлӕ ахъазыдтӕн уый размӕ бон дӕр аргъау, мӕ дыккаг бон та спектакль. Мӕсти сыстадтӕн мӕ изӕросыдтӕн фӕстӕмӕ. Актерӕн уый бор нӕй, цӕмӕй де нкъарӕнтӕ дӕ хӕдзары дын цы фӕнды куы уа, ӕддейӕ хабӕрттӕй хӕссой сценӕмӕ. Уый гӕнӕн нӕй. Нӕу профессионализм уый. Цы зынӕй дӕр, цыфӕнды зӕрдӕимӕ дӕр асы тӕккӕ дӕ сценӕйыл, асы тӕккӕ дӕ ӕндӕр. Спектакль шайдар тыххӕй вӕрд сӕмбойдауы. Шайдар тыххӕй шыдар кӕнӕг проблемо шыдар къумаро хӕссой адӕмы хсӕнмӕ ӕмӕ йӕ хӕусы хъосты руаджы йыл аныхӕстӕ кӕнӕм, шы у хорз, шы у взӕр. Бирӕ хатт вӕййы афтӕ ӕмӕ спектакль зӕгъӕм, мӕнӕ чидӕр кӕйдӕр ныццавта или йӕ амардта ӕви цыдӕр, уый ууыл дзурӕг нӕу, мах дзурӕм хафтӕгӕнӕн нӕй, хъуамӕ ма уа. Мӕ бирӕтӕ раст нӕ бамбарынц, хъыгагӕн. Кӕддӕр Дживайын байдауы ӕндӕр цыдӕрхуызон фӕлӕ мах кӕдфӕнды дӕр театр мӕ сценӕйӕ нӕ мах фӕндын байдауы зӕгъын ӕмӕ ажурын, мӕнӕ адӕмы хсӕн цы проблемотӕ вӕййы, фылдӕр ахӕм пьесӕтӕ вӕрд сӕмбойдауы. Ир мӕнӕ, зӕгъӕм, файнустытӕ сисун. Мӕхӕдӕг же хъазын. Ӕмӕ файнустытӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕ сӕрды мидӕг алчидӕр ӕй зоны, файнустытӕ кӕрӕдзимӕ куыд вӕййынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ дӕр вӕййын бойдомӕ модызӕнӕгты сорт дӕр фӕкӕнынц, фӕлӕ фылдӕр хатт Мӕнӕ сӕ бырсӕвзинод кӕрӕдзимӕ куыддӕртӕ. Ӕмӕ мах уым нӕ кӕрӕдзи дӕр фенӕм ӕм спектаклы ӕмӕ уый у журӕг нӕу ӕмӕ уыдон дӕр инфоинститутӕ кӕрӕдзи дӕрӕн кӕной мӕ нӕм уый. Уымӕ гӕсгӕ мах журӕм уыдӕттыл афтӕ кӕй нӕй гӕнӕн. Наглядно сын уынын кӕны, хорз цы у ӕмӕ ӕвзӕр цы у. Стӕй сын дӕтты, значит, сос фылдӕр нӕ сывӕллӕттӕ мӕ нӕ ӕрыгон фӕлтӕр сӕуй театрмӕ. Ӕмӕ гӕсгӕ театрӕй оши тӕккӕ фылдӕр сӕуы ирон ӕвзаг, хъуысы ирон ныхас сценӕйӕ. Мӕхи дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ мӕ бон у зӕгъын, бирӕ сывӕллон театрмӕ йӕ куы сахуыр вӕййынц театрмӕ ссӕуын, уӕд уырдыги дӕр ӕз тынг бирӕ фӕцин кӕнин, нӕ мын ӕрыгон фӕсивӕд ис, мӕ коллеготӕ сты уже, мӕнӕ ирын фестохуыр, мӕнӕ мӕ ӕрбахызти ӕрыгон фӕсивӕд, актертӕ, актрисӕтӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕтӕн уымӕй райгуырди усы фӕндон, цӕмӕй суой актертӕ ӕмӕ актрисӕтӕ, театрмӕ сӕ кодтой, кастысты. Мӕнӕн то тынг ӕхсызгон вӕййы, афтӕ чидӕр мын афтӕ куы зӕгъын байдыдта, мӕ чызг дӕр фӕнды актрисӕ суӕвын, нӕ йӕ зонынц, тынг босин кӕнын байдауын. Куы бассӕуой театрмӕ дӕр, джодимог ӕндӕрхуызон дары йӕхи, уый дӕр сахуыр кӕны, дӕр сӕхи куыд дарой адӕмы хсӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ зонын, мӕнӕн мӕ бон у тынг бирӕ цыдӕртӕ журон Теодры тыххӕй мӕ афтӕ уарзынмӕ. Мӕм афтӕ кӕсы, Теодрӕй хуыздӕр никуы мӕ ницы ис. Алкӕцы фӕлтӕрӕн дӕр уыди сӕхи, куыд ӕй зӕгъон, сӕхи гъдӕуттӕ. Мӕнӕ нӕ размӕ чи уыдысты, нӕ корифейтовтӕ сӕ схонон, мӕнӕн сӕ разы схъомыл дӕн, сӕ цуры схъомыл дӕн, мӕ бузныг дӕн Хуыцауӕй, мӕхӕдӕг сӕ кӕй федтон, мӕхи цӕстӕй сӕ спектакльтӕм сын кӕй ссыдтӕн. Бирӕ дзӕбӕх гъдӕуттӕ нын ныууагътой. Хъыггӕнджы цыдӕртӕ чи зоны абон мах бынтон не ххӕст кӕнӕм. Фӕлӕ уӕддӕр актер актер хсондзинад кӕй хӕссы адӕмӕн, фыццаджыдӕр адӕмӕн, уый у мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз ӕмӕ мах иуылдӕр актертӕ мӕнӕ ныр дӕр ма афтӕ иумӕ куы фӕембойдӕ ӕмӕ махӕн фыццаджыдӕр у нӕ зритель. Чифӕнды сфӕнды куы уӕддӕр мах фыццаг кусӕм нӕ зрителӕн. Цӕмӕй нӕ зритель зӕрдӕ барухс кӕнӕм. Кӕд трагедия у, уӕд кӕд сӕ гыццыл хъыг кӕнын байдауынч, ну, мӕн афтӕ куыд спектакль трагедияйы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ трагедияйы комедияты тоцӕ сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнӕм мӕ хорз ӕнкъарӕнтимӕ куы ахизынч, къухӕмдзӕгъд нын куы вӕййы, махӕн уый у ӕппӕты зынаргъдӕр. Махӕн у зритель фыццаг. Ӕмӕ уыдӕттӕ мах ӕмбарӕм, актерты кой кӕнын мӕнӕн сты алыхатт дӕр спектакль вӕрд куы фӕсӕмбойда, уӕд уыдӕттыл фӕхъуыды кӕнын, нӕ зрителыл. Нӕ зрителыл фӕхъуыды кӕнӕм, куыдӕй осджысты, афтӕ нӕ. Мӕнӕ ӕз тынг ахъазунмӕ, ӕз тынг ун. Алкӕцы спектаклӕй дӕр зритель рахӕссы цыдӕр, сордыйӕн цы бабӕзза, ахӕм. Спектаклы вӕрдӕй дӕр вӕййын байдау мах хъазтӕй дӕр, фӕлӕ джы алы хатт дӕр хъуамӕ зритель йӕхицӕн цыдӕр рахӕсса. Уый диссаг у. Конкурстӕ сты тынг хорз. Конкурс сывӕллонӕн, зӕгъӕм, ис ахӕм сывӕллӕттӕ, Мӕнӕ ахуыр кӕнынч, хорз ахуыр кӕнынч, кӕнӕ куыдфӕнды нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ джы мидӕгӕй бадын байдау кӕмдӕр курдиат, ӕмӕ йӕ кӕм раргом кӕна, уый нӕ вӕййы, ӕмӕ хафтӕ баззайы мӕ йын афтӕмӕй нӕ йын раргом вӕййы. Йӕ миддуне йын раргом кӕнын байдауын часы конкурстӕ. Семӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыстдӕр ссӕуын байдау, куыддӕр мӕ уый тынг, тынг, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тынг стыр куыст у ӕмӕ тынг хорз у, кӕй нӕм ис проекттӕ. Ӕз тынг сыл фӕцин кӕнын Бойданхерым. Зӕгъӕм, фыццаджы куыд фыццаг куы рбассӕм Бойдауынч, уӕд хъуыды дӕр нал кӕнджынӕ райсомы бон ацы сывӕллон йӕ бон цы у радӕттын. Фӕлӕ мӕнӕ фӕстохот, мӕнӕ зӕрдмӕ гӕсгӕ дӕр ӕз дисы мӕ фтонч ӕмӕ гӕнӕн уыди мӕ усы сывӕллӕттӕй модӕр сӕ базыдтаиккам. Фӕлӕ адон сты, чи зоны, кӕддӕры стъалытӕ. Мӕ сӕ абоны бон уыцы конкурстӕй мах сын радтам уыцы цӕмӕй фезмӕлой, цӕмӕй раргом уой, сӕхиуыл баууӕндой. Кӕннод сывӕллонӕн куы нӕ баххуыс кӕнай, мӕ мӕ ныххуыста куыд бакӕнджа, нӕ базонджынӕ, конкурстӕ куы нӕ уой, мӕ мӕ нашы проекттӕ куы нӕ уой, уӕд алкӕцы скъолайы нӕ зилджынӕ мӕ нагурджынӕ, фӕлӕ сӕ хӕдон ӕрбамбырд кӕнынч мӕ ма уиитти сын ам сӕхи куы бафӕлварынч мӕ сын куы райдауы цыдӕртӕ уайын, уӕд фӕныфсджындӕр вӕййынц, сӕхиуыл баууӕндынц фыццаджы дӕр. Ӕмӕ сын стӕй скъолаты дӕр мӕ уынгы дӕр мӕ адӕмы хсӕн дӕр ӕнцондӕр вӕййын байдау. Кӕнӕ бирӕ сывӕллонӕн нӕ фӕвӕййы уыцы фадат. Алыхуызон аххосӕгты тыххӕй не рбахауы. Ӕмӕ мӕн афтӕ, мӕ афтӕмӕй та, чи зоны, йӕ мидӕг ахӕм курдиатимӕ ничи базонын байдауы. Шы зарӕг, шы мӕнӕ ӕмзӕвгӕтӕ кӕсын. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг хорз ӕз бузныг дӕн, чидӕриддӕр хосы проекттыл кусынч. Уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ стыр куыст кӕнынч сывӕллӕттӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сос карздӕр у конкурс. Уос уым фылдӕр фылдӕр стъолытӕ нӕм фӕзынджини. Кӕнноддӕр карз куы нӕ уой конкурстӕ, уӕд абон ам разырдта, ма ссыди, мӕ дарддӕр сы. Фӕлӕ се хсӕн сост карздӕр тох вӕййын байдомӕ сын мӕнӕ сӕ розы задачотӕ вӕрыс зындӕр. Уос сывӕллон тырны, уос хуыздӕр гом кӕны ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ хорз уой. Уӕд райгуырынч саг стъолытӕ. Жюрийӕ тынг зын у, фӕлӕ фӕлӕ ӕз ниссӕй тыххӕй никуы, никӕд бон мӕхицӕн уый бор нӕ ротджынӕн. Иууылдӕр хорз сты. Махӕн ӕстӕккӕ мӕнӕ сӕм кӕсын байдауын, мӕнӕ Хамосы проектты нӕ зӕрды кӕм мӕнӕ махӕм диссаджы фӕсивӕд хъомыл кӕны, ахӕм курдиатджын фӕсивӕд. Мӕ бӕргӕ афтӕ конкурстӕ куы нӕ уой, уӕд мӕ фӕндид иууылдӕр сын афтӕ хорз уа, фӕлӕ афтӕ нӕ вӕййын байдау конкурс у конкурс. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах чи хъуамӕ равзарӕм хуыздӕрӕй хуыздӕр. Мӕ цыдӕр иуӕй-иу хатт тынг зын вӕййы ӕвзарын. Афтӕ джывӕйын байдау мӕ мӕнӕ иу иннӕ. Мӕ уӕд райдауӕм ноджы лӕмбынӕгдӕр, тынгдӕр къофтӕм кӕсын байдауӕм йӕ лӕуд, йӕ худт, йӕ бакаст, йӕ зырд, йӕ алцӕмӕ дӕр райдауӕм. Ӕз мӕхи кой кӕнын. Райдауын кӕсын уый тыххӕй мӕ нӕй гӕнӕн, цӕмӕй сывӕллоны зӕрдӕ фӕриссын кӕной. Мӕ фӕлтау мыл искӕй зӕрдӕ бахуда. Фӕлтау ӕз нӕ уыджынӕн никол дӕр бусӕвджӕн, нӕдӕр жюримӕ, нӕдӕр никуыдӕм. Сӕйнӕфӕлтау мӕхимӕ мӕ зӕрдӕ хсайа. Вӕййы чъребойы гыццылиттӕ мӕнӕ. Ӕмӕ куыд у, алчидӕр кӕрӕдзи зоны. Ӕз куыд уӕддӕр театры кусӕг актрисӕ, афтӕ мӕ зонынч. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз мӕхсӕн бор нӕ родджынӕн, сӕмӕ исчи афтӕ хъуыды кӕна, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр вӕййын бойдо. Куыд фӕнды куы кӕна, уӕддӕр алкӕмӕн дӕр йӕ хъӕбул у отджын. Алкӕмӕн дӕр, алкӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы, мӕнмӕ уын тынг рӕсугъддӕр уыди ӕви аивдӕр разырдта ӕви куыддӕр. Фӕлӕ уым гыццыл ӕндӕр сӕмӕдӕрты кӕсын хъӕуын байдамӕ. Алчи уӕддӕр не мбарын байда, ус ӕмӕ кӕмдӕрты цыдӕртӕ сӕ бон у зӕгъой, мӕн ӕмӕ мӕ уым ӕмбӕлди, нӕ ӕмӕ ӕмӕ мӕ. Фӕлӕ мах ам уый тыххӕй вӕййын байдам, цӕмӕй рост тӕрхон рахӕссӕм. Мӕ Хуыцау бахизӕд мӕ искуы хъуыды дӕр акӕнон, цӕмӕй кӕм ӕмбӕлы, уымӕн нӕ, фӕлӕ мӕнӕ цӕйдӕр тыххӕй, ой, мӕнӕ мӕ цыдӕр мӕ хӕстӕг у ӕви йӕ зонын ӕви йӕ моды зонын ӕви йӕ фыды, уый гӕнӕн нӕй. Уымӕн уӕвӕн нӕй. Хъуамӕ ма афтӕ макуы. Сывӕллӕттӕй, нодӕм иууылдӕр стӕртӕ цы хорз хъуыдытӕ иууылдӕр сын сыххӕст уӕд. Ис нӕм зарӕггӕнджытӕ дӕр, актертӕ дӕр. Мӕнӕ нӕ миры мохмӕ уирозмӕ дӕр ӕй загътон, ног фӕлтӕр фӕзынди, мӕ мох стӕм амондджын, кӕй нӕм фӕзындысты. Фӕлӕ уый мӕн фӕндид, цӕмӕй аивады Сӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕдтӕм, мӕ фыдтӕм афтӕ фӕкӕсы, мӕ мӕ лӕппу хъуамӕ нӕмӕнгӕй уа юрист, нӕмӕнгӕй уа экономист, нӕмӕнгӕй мын уа военный, нӕ йӕ зонын, бирӕ ӕндӕр ӕрмӕстдӕр аивадмӕ нӕй. Кӕмдӕр сӕм борын. Чи зоны, аивады уыйас ӕхсо нӕй. Уыйас мыстӕ нӕй. Фӕлӕ. Фӕлӕ сывӕллоны хъуамӕ гыццыл йӕхи бар бауарзой. Уый тыххӕй мӕ махмӕ асы тӕккӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фаг кӕны. Нӕй нын асы тӕккӕ уыйас ныфс кӕмӕй бавӕра фӕндырзӕгъджытӕ, зарӕггӕнджытӕ. Мӕ мах та иуылдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон адӕймаг нӕ курдиатджын у. Афтӕ фыдӕлтӕй рынмӕ ис нӕм. Мӕ мын хъыг вӕййын бойдо кӕддӕр афтӕ куы фехъусын. Нӕй, нӕй, стӕжурыс сай зорынмӕ мӕ сай кофынмӕ хирын зорыны рӕстӕг у. Фӕлтау мӕнӕ мӕнӕ мын едуа судья кӕнӕг прокурор кӕнӕг искуы милицӕйы кусод зӕгъӕм. Фӕлӕ аивад рӕсугъддзинад у. Аивад адӕмы зӕрдӕтӕ срухс кӕны, ахӕм фадыг у. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ уарзиккой, уарзиккой сӕ сывӕллӕтты, цӕмӕй сӕхӕдӕг равзарой сӕ фӕндаг. Кӕннод афтӕ ӕрсӕмбойда, мӕнӕ мӕныл куыд ӕрцыди, ӕртӕ диплом мын и, мӕ у актерский. Сӕмӕ ма фӕхуыр кодтон ӕмӕ мӕ рӕстӕг сӕмӕ фӕхорз кодтон. Кӕд ӕмӕ ӕмӕ мын афтӕ рауади мӕ виппайды дӕр кусынмӕ уый тыххӕй нӕ рыстӕн. Ӕз цыдӕр рӕстӕг фесӕфтон. Мӕхицӕй ӕз уын. Фӕлӕ уӕддӕр ссыдтӕн уырдӕм, уый тыххӕй мӕ уый дӕ, уый уды мидӕг вӕййы. Ӕмӕ хорз уаид, ӕмӕ нӕм фылдӕр хъусдард куы рцӕуид аивадырдӕм. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы.